yamang. Ayangé yamé sé okolok gídagan no? Édé magbom ríksula, bai bí dojiko bilík takua. Arangan duk nok bai bí sob gato. Oko dojiko asoni oya? Ngosin kinmang édémarpé idokom magbo bí bai bí bilík takua. Aila dopé no. Aila dopé. Oi, yamang, yamang. O nani. No tolurpé gída karíksupota. Gabo poto ko punyani. Yamang gapoto. Bai bí okolo son? Arangé yubla dupé. Bai, bai, ngo silo magbom ríksuto. O, no magbo aila dun? Aila dung. No magbo bí dojiko bilík tungko. O, okolo hangkésai? Duboto dé bai, sé na sé. Okolo? Sé na sé. O, noka aila gídun oi? Baiya. Yamang, nok magbo okko bilík takun nom? Magbo bí édé dojiko rém bilík takui. O, yamang lom to sa no to yamé konol gídupé. Yamang lo dupoto kare. Nani. Bairé tani gok dung ure boka. Nani? O nani? Nani ko?